Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorár muúntu nai gula diyé dehónne, dhula ibár mazé aró asé gula dekíba. Toi dhular mazé eçé hoiya zibá asé, papaya. Buijjó né, onorá bekkúne sinó de táibo, Malaysiar Malai zubanor mazé inoré buwa bettí en hoó, buijjó né, hoiyar eriya, hoiyar hotá bad dór dhíkka. Hoiya baade ar gula dehónne bec beca, iínoré ki gula hoó añára Rohingya zubanor mazé. Buijjó né, saité ek dhoilla gula iín, lekin dui dhoilla gula asé nam diyan. Buijjó né, dui dhoilla gula saité ek dhoilla nam diyan. Buzá foribó. Buzí faijjó né? 10 sekend thaim diyé, onorá zano de ítara komen diyóre hoó ki gula diyan. No zano den hoilé añí nam dóriyóre hoiyúm diniyan, lekin ekkán be forok goríyóre onorá komen diba de tolottú select goríba ekkán. Ekkán óilde añárar eçé córiba en hoó, arekkán hoó de ata en hoó. Buijjó né? Ata de córiba diniyanor dormiyanor mazé honnán sóiyi eçé gula dekó de inoré sai onorá forok goró. Zetará niki especially Arkanor mazé háiloi dhoóñr óiyo de asé, ítara siníba óite fare. Oinno decór mazé giyó de ítara óite fare, no dekíleyó mani no siníba. Toi onorár namenttu komenottu sai sai cíki faribá, zetará zano de asé ítara komen diba. Endilla mazé mazé yá hodún video ana za de kiyólla hobar neba, enol kessú yadgari, Arkanor yadgari onoráre añí zinda gorí dibolla, keñsa gorí dibolla. Te añárar Mondu Busidongor mazé inoré ata yado córiba hoó, diniyan no hoó, ekkán hoó de. Oinno muúnir gíne ar dhoilla hoilé hoit fare, óite fare ek dhoilla hoilé hoit.